Yéning kémaon nyeneng Uduh. Adi, yéning pét pradé I Déwa maderbé pakayun kémaon, ri kalaning I Déwa jumeneng nata. Nudunang panjak lan gumi. Sapunika taler yéning I Déwa nénten prasida pacang nabdabang panjak nudonin jagaté. Saanun beli maring alam. Buin ada lantas pangidih beliné kapining I Déwa, sakantun beliné wénten iriki ring alasé. Raos beli. Tinutin. Sanget beli mapangidih kapining I Déwa. Kénkén bani Déwa, apang prasida anaké ibuka Déwa nuutin daging baos beliné. Yéning adi tuah bakti. Nah, kéto masa jani beli mapiteket kapining I Déwa, yan pét pradé I Déwa saja bakti kapining leluhur, kapining ané madan anak lingsir. Mangda sampun. Salit kayu. Dini Déwa patut ngayunin pikayun Ida Anaké Lingsir, mangda nénten puniki anggén I Déwa salah tampi salit arsa. Jati adi mamagehang. Yéning kayun-kayunin beli nénten wénten sira malih pasemeton I Déwané sané patut pacang magehin panegarané. Mangentosin. Buat I Aji. Tuh buin tuah I Déwa sané bilih patut ngentosin buat linggih I Ajin tuadi. Nyeneng agung. Sampunang. Adi sangsaya. Nah, kéto nyén adi Sang Barata yan wilangan beli ring indik. I Déwa ané patut pinaka prabu, sampunang I Déwa sumenia ring daging pangandikan beliné adi.